Bwanyu. Ku baaherize kurya, yaakwata n'ekikopo, nabwo yaakusiima, yaakikwatsa abeegyesibwa be, naagamba ati, Nimutoore munyweho mwena, manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi, babone kusaasirwa ebibi. Mugume mukore muti kunyijukiraho. Ibanga ry'okwikiriza Ai Mukama Yesu, niturangaana okufa kwawe, nitusingiza okuzooka kwawe, tutegyereize okwija kwawe. Yakiira omutwijo gw'Eklezia yaawe, otoore owahongwa owaakunzire kutugarukanisa naiwe omu kwetamba kwe. Kandi itwe abariisi b'omubiri n'eshagama ye, otwize Mutima Orikwera tube omubiri gumwe n'omutima gumwe omuri Kristo. We wenka. Eky'okugarukana naiwe kyongyere kukubukaaza n'okurokora ensi yoona. Kandi abantu baawe abakiri omu nsi obahamye omu kwikiriza na rukundo, omu bumwe n'omuheereza waawe Paapa waitu Leo n'omuriisa waitu Lamberto n'abariisa abandi hamwe n'abaheereza b'abantu baawe kandi na boona abu waayetungiire. Tataitwe omunyambabazi, hurira okushaba kw'eka egyo ei waateeranira omu maisho gaawe, kandi abaana baawe boona abataataine obagirire embabazi, obeegarurire. Ijuka na baine waitu abaafiire, hamwe n'abantu boona abarugire omu nsi egi nibakukunda. Oikirize kubaakiira omu bukama bwawe, obu turikwesiga kunanukiramu obusingye bwona tuhangire amaisho ekitiinwa kyawe, ahabwa Kristo Mukama waitu owoheeramu ensi ebirungi byona. Nawe hamwe nawe kandi omuriwe, omu bumwe na Mutima Muhikiriire, ekitiinwa n'okuhaisibwa byona n'ebyawe. Tataitwe Ruhanga omushoborozi wa byona, obusingye n'obusingye. Omujuni nk'oku yaatuhabwire n'oku yaatwegyeise, ka twehangaane kushaba tuti, Tataitwe ow'omu iguru, Obukama bwawe bwije, ebi orikunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu iguru. Otuhe erizooba egabo yaitu y'obutoosha. Otusaasire ebibi byaitu nk'oku tusaasira abatushagiza. Otatureka tukoohibwa, kureka otujune omubi. Ai Mukama, twakweshengyereza, otujune akabi koona, otuhe n'obusingye omu magara aga. Reero ahabw'okubangirwa amaani g'embabazi zaawe, tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi otukingiire akatabanguko koona, obu. Kureka nkiriza Eklezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogihe obusingye n'obumwe, iwe omerera okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Kasita engyera n'obusingye. Abetsirwe aha bugyenyi bwa Mukama ka n'abahiirwa! Nimureebe kataama ka Ruhanga. Imwanisha abugeni. Wiikendi egi aha Tayari West. Mbwenu Didas Muganzi n'oha? Naruga Ntungamo. Ndi omunyarihama. Rihama shi owanyu ni nkahi mushaho? Ninduga Kiyoora. So brother wangye ogu Theo nkaba nyine ekiteekateeko ky'okwekozesa. Okay. Yaagira ati bishi egi mbunu eba site. Kasasiro. Ka yaaba kasasiro. Ka eri kasasiro. Noobaasa kukikora? Naruga aha naayebuuza ahari brother wangye. Oti kwonka? Ogwo ogwo owaawe abe nampeera. Nanti kwonka niinyenda kuza omu kasasiro. Nobwo oriya wamboneire nkahi? Omu saako. Nti kasasiro noogireeba ota? Ati actually ati n'ekintu ekiri okay. Ogwo yampa tick. Hati abaabaire nibakimanya. Otyo. Noonda kuruga omu sente okaza omu kasasiro? Wiikendi egi aha Tayari West. You're my, always you're my, forever you're my reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. Erizooba eri rirungi munonga abazaire bangye abanzire taata na maama erizooba nabareetera omushaija wangye omurungi. Nimbahingira omu izina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Katushabe. Ai Mukama, itwe abaheebwa engabirano y'eiguru nitukusiima kandi nitukweshengyereza egigabo ya rukundo yaawe keehamye emitima yaitu kandi etwimutsye tukuheereze omu bantu baawe. Eki twakikushaba nituraba omu Kristo Mukama waitu. Mukama abe naimwe. Eiziina rya Mukama rihimbisibwe. Otubangirane Mukama. Omugisha gwa Ruhanga omushoborozi wa byona, Patiri na Mwana na Mutima Orikwera gubashumeho kandi gubashagatire hati n'obusingye bwona. Mugyende mwatumwa. Tugume twemereire ahabw'ekyeshongoro ky'okuhendera misa. Ahabwa karavani egi kuhendera kurungi kandi ahabw'ensi enungi ei Ruhanga yatuheereza aha rusande egi, munkwase tubanze tusiime Ruhanga omu muringo ogu orikumanya kumusiimamu. Kandi hoona munkwase tusiime omuriisa waitu ou twashagatira, akatwebembera omu kitambo eki, akatugaburira, akatwegyesa, akaturiisa, tukarya tukahaaga. Your Grace, yebare munonga, yebare kuturiisa. Munkwase hoona tusiime kwaya abaatuhwera omu by'eshongoro, nitwe tuguma nitubagyenderaho. Kwaya yatweshongorera nasha yatwebembera omu byeshongoro ni Nyamitanga Parish Joint Choir, kwaya erikugaita zoona kwaya ina ezi twine aha. Choir thank you so very much. Aba Amuda nitwongyera kubatangirira aha mbuga za Nyamitanga mwebare kwija. Mwebare kukora byona ebi mukozire. Munkwase itwe abakutuura kunuya twongyere twakiire abaana baitu aba eriizooba bari abagyenyi. Feel at Nyamitanga feel most welcome and our guests from usa have been introduced already. Ahabw'eitware ryaitu, Father Severinus Ndugwa kandi Chief Liturgist ahabwa itware riitu erya Mbarara. Ninkurasaho omuhandiiki mukuru w'itware Father Mukasa Balikuddembe ori aha naitwe, bari kuba naitwe. Twineho okutukira omu bukuru emyaka ey'okuzaarwa n'ey'obuheereza bw'obusaserdoti Monsignor Yohaana K. Barugahare. Yebare kutuba eky'okureeberaho, yebare munonga. Enteekateeka eyaateirweho kurunda sente z'okubiisaho eitware, Father Yebare munonga kuba naitwe. Twine abakutendeka abaseminariyo, ow'okubanza ni chaplain waanyu, Father Darius Magunda. Na myosherwa Father Stephen Baryamujura. Kandi ninkunda kubamurikira abasaserdoti aba Nyamitanga Parish ahabw'okuba nka host ni kirungi ngu nabwo mutumanye. Ninza kubanjura nk'oku baizire, nyowe nkababatanga aha oihireho Charles kwonka ogwe tari munonga omu parish. Twineho Father Richard Bainomugisha, muhwezi wa Bwana Mukuru kandi Music Chaplain ahabw'eitware ryaitu rya Mbarara. Twineho Father Julius Muhwezi, muhwezi wa Bwana Mukuru kandi Father Charles n'obu ari omu University of St Joseph Mbarara. Turi aha tutyo, hati batuhaire ondiijo owakataano, Father John Mugumya. So hati twaza kubaheerereza kimwe, Nyamitanga yaaza kutabaarwa. Enamba eyeyongyeire. Abandi ba Father nk'oku naagamba twabakiira mwena. So nza kwongyeraho abandi nka Manzi na Father Richard Ainebyona mwemerere tubakiire omu bukuru bwanyu. Mwebare kutwatirira omu by'akasente kandi n'okukwatanisa naitwe omuri ebyo byona ebibaireho. Imwe tube nitugira obwetaagi, hooro, enyima tukatunga kutungira kyamushana, you have been really cooperative with us kwakiira abagyenyi baitu n'okuhurira ngu baaba gye. Nitubasiima. Twineho abanyadiini, abasita ab'ekigombe kya Bikira Mariya Omuhanguzi w'Omurungi aba Mbarara, ka mbashabe mwemerere tubakiire. Twineho bahara ba Mariya na Yosefu, the daughters of Mary and Joseph, naimwe ka tubakiire, mwebare kubaho. Twineho sisita omu maisho aho n'owa Bwanda. Twakwakiira tiimu ya aba Divine Charity Sisters nibareeba enyima aho. Twabakiira Sisters of Our Lady of Fatima nimwe twabakiira ningira abanyadiini baabo twabaasa kugyeraho. Brother Kik okutuura omu nju ya Archbishop. Bana Karoli bra I mean St Joseph the Worker brothers abana Karoli haine abu twineho yes omu maisho aho ningira nibaabo so ninza kushaba MC omwami Anthony Rucuukye mwana waitu waaha kuruga Rwariire oije otutware omu kicweka ekirikukurataho kandi otwanjurire abandi abu ntayanjura na munonga abari sayidi egyo. Ahandi nitukibakiirira kimwe mwebare kwija kandi arikwija kutwara omu kicweka ekyo kanyakire omuri gw'omutaano abakyara aba Mucwo eitaagi erya Nyamitanga. Mwebare kuba naitwe, mwebare kwija. Webare Bwana Mukuru. Your Grace Ishabariisa Lambert Bainomugisha n'abasosodooti abaakwegitaho eriizooba, abantu ba Mukama mwena, Mukama naabakunda. Mukama waitu Yesu naabakunda. Kandi Mukama w'ensi yoona naabakunda. Mwebare kwija, ka tumwongyere engaro turikumusiima. Kandi ka tusiime Bwana Mukuru wa Nyamitanga, Rev. Father Denis Richard Ssebugwawo na kanso ye yoona abatebekaniise okushaba kwaitu kw'eriizooba kandi bakakiira abagyenyi baitu ab'eriizooba. Ninza kwanjuraho abantu bakye. Ninza kutandika na Honarebo Winnie Byanyuma, Executive Director wa UNAIDS kandi muhara waitu aha Nyamitanga webare kwija. Lord Justice Eudes Kitirima n'omukyara waawe twabakiira kandi nabo n'aba Nyamitanga. Retired Justice of the High Court of Uganda Asaph Ntenje n'omukyara waawe twabakiira. Twineho Member of Parliament wa Buhweju Honarebo Francis Mwijukye n'omukyara wawe Linus mwebare kwija. Honarebo Rita Tukwase Bwahika omujwekyera omukyara wa Mbarara City webare kwija. Nareeba Honarebo Grace Isingoma owabaire omujwekyera omukyara wa Isingiro niiwe webare kwija. Sipiika wa Mbarara City Honarebo Tashobya nawe abaire ari naitwe omu biro ebi bishatu webare kwija. Your Grace niinyenda kukwanjurira Executive Director wa Mulago National Referral Hospital, Dokita Rosemary Byanyuma. Ningira akari mwakahurira ahabw'okuba na kariya karimu. Dokita Rosemary Byanyuma tukugira ngu tumwetsire omu misa, atwire naitwe omu karavani nyumwaza amazire eizooba ryona ari omu ultrasound scan clinic. Webare Doctor. Munkize mbanjurire Omwami Gervase Ndyanabo, Ishe Abakristu wa Diocese ya Archdiocese ya Mbarara kandi omukuru w'Abakristu boona omu ihanga. Your Grace, kankwanjurire Engineer Doctor Silver Mugisha, Orikuhwera mukuru w'abakristu omu Archdiocese ya Mbarara kandi Managing Director wa National Water and Sewerage Corporation kandi niwe Vice Chairperson wa AMDEF. Your Grace nkiza nkwanjurire Architect Dokita William Katatumba owabaireho enganzi ya Nkore. That is very important to us ahabw'okuba omu mwaka 1900, 1900, Brother Herman na Father Bros ku baizire ku baasindikirwe kunu, Omugabe Kahaya owa kabiri niwe yaabahaire akashozi aka ka Nyamitanga. Mwinsiize mbanjurire Omukyara Jane Kibirige, former Clerk of Parliament, nawe abaire ari naitwe omu caravan kuruga orwakataano nawe ari aha bus naitwe. In the interest of time, reka mbanjurire Heads of Diocesan Institutions akashozi aha, ka mbashabe mwena mwimuke, abakwebembera amashomero and institutions of higher learning and our medical facilities ari Nyamitanga and the Archdiocese. Na nareebireho Director wa Holy Innocents Hospital, Dokita Busingye, nareeba na Sister Sarah Tumuhimbise, Headmistress wa Maryhill High School, abatutesize munonga. Your Grace, Niinyenda kukwanjurira abantu baawe ba Amuda. Ka mbashabe mwimuke muhuubire Archbishop. N'amazima turabire kibona, twija Nyamitanga Kwonka tikwija Nyamitanga kwonka nka parish twizire owaitu omuka so your grace webaare webare munonga okutwakiira. Omu caravan yaitu turikwija omu baasi orwakana ekiro tukaija n'abasacerdote babiri abatari abatakukora omu diocese omu diocese egi kandi munyikirize mbakiire. Rev. Father Prosper Tukwase naruga Kyamuhunga kwonka n'owekigombe kya Holy Cross kandi Headmaster wa Holy Cross SS Jinja. Nyenda kubanjura Rev. Father Nsubuga nawe n'owa Holy Cross Nsambya kandi egi ni caravan ye ya kashatu arikwija naitwe omu Archdiocese egi. Aba Cool Sounds baaba baine message yaawe Your Grace ka mbashabe Bagipuleyinge then tweyongyereyo n'ebigambo bikye turikuhendera okusiima kwaitu kw'eriizooba. Aba Cool Sounds noshusha bamanyiriire ebidongo hati nibenda kutuha silence. Baaba batari ready nitwija kufunayo okugamba kukye. Okujwekyera twena abaija aha eriizooba okusiima Ruhanga ahabw'oruzinduko ninga orutaayaayo rwa Amuda orw'ikumi na rumwe omu Archdiocese ya Mbarara. So speech y'okubanza ninza kushaba Chairperson wa Parish Council ya Nyamitanga, Omwami Emmanuel Mbarebaki, oije oyakiire abagyenyi baawe omu butongore kandi otumurikire abu orikwebembera nabo omu parish egi ya Nyamutanga. Ka tumuheereze engaro arikwija kutwakirira abagyenyi baitu. Yebare munonga Engineer Rucuukye, Omwepiskopi waitu. Protocol baba bagirabiremu kandi turiyo nituhendera oruzinduko abantu nibenda kugarukayo kare. Nitwenda kusiima Ruhanga ahabw'ekibaire aha kashozi Nyamitanga aha. Nitwenda kusiima Ruhanga abantu ba Nyamitanga oku mushutami okwe yoona muteerere Ruhanga omu ngaro ahabw'abantu ba Muda. Amuda mutwena nimugihurira. Omu byanga ebindi, kwonka hati eizire aha kandi naitwe yaatuhuumuriza. Mwebare aba AMDA. Mbaire nimpurira ekyeshongoro eky'okureeta AMDA Nyamitanga, AMDA Rugogoma, kwonka egi yaaba Ruhiguranshozi. Egi tiyaaba Rugogoma kwonka, yaaba Ruhiguranshozi. Ahabw'okuba itwe ahi tugiire omu Amuda zoona tiharuga abasaserdoti baingi bati b'okutamba misa y'okuhendera oruzinduko rwa Amuda. Tinkareebaga obuteeka, tinkareebaga obwa smartness obwa Nyamitanga kandi bwarenga. Mwebare aba Nyamitanga kuba smart. Manya ku okura okakurira boona bakakureeberaho. Mwebare kuba Kuba simaati, mwebare okukora emirimo yaanyu, abaishiki baitu n'aboojo baitu ab'okutuura Kampala, mwebare okukora ebikorwa ebi mukozire mukaakiira abagyenyi omu kitiinisa. Mwebare kubariisa, eriizooba ku naaba ndi hariya aha kiyungu naareeba ebyokurya byona bibaremire, enyama zibaremire nari nibazitwarira empunu. Mbwenu mwebare kubariisa bakaiguta kandi bakasaazya. Yebare headmistress wa Mary Hill mumuterere omungaro. Aturarize gye, yagira obuyonjo mbwenu tubaire turi very very comfortable. So mwebare. Abantu aba aba Amudra mukureeba imwe bantu mwe aba Nyamitanga baine emotoka ez'amaziina maingi, za Mpenkoni, za Kaweesa, za Ronaldo, za ziriya za hybrid, hariho ezi ezi barikweta Manubuhundu. Hati ezo zoona nibazitsigaho baza omu baasi za Reho zo zibareetsire aha. Aba n'abagaiga munonga nibateerera omu ngaro ahabw'okwebundika. Itwe ku tukwi abantu ba Murayi ahi bakuza haine eki bakwegyesa omu kitakureeba. We, we teach people, nitubeegyesa, nibatwegyesa ebintu just mere deeds, omu omu bikorwa. Nitwegyesa ebintu omu bikorwa, so naitwe aba Nyamitanga haine ebi twabakopaho. Hariho abashaija oku nibakira kutugamba Ngu itwe Abakristo nitutwija ebikwijo ne nenanka na vakedo. Hati imwe mwazireeba aha ebikwijo? Mbwenu ebyo n'ebyegyeso. Imwe mwareeba ebikwijo na vakedo aha? Tumare nitwehuba n'ebintu bihuriire. Kwonka obukwijo obwo na bwa vakedo your grace nibwo bwombekire ekereziya okwo enyima. Barekye kuhera ebikwijo byaitu n'obunanka bwaitu n'obunanansi na n'otutookye na twakabaragara nibyo bikwombeka amakereziya okwo owaitu. So mwebare empagi za Nyamitanga parishi mwazihurira ezimwe zirimu ba Katatumba. Ezo nizo mpagi za parishi egi. Mwebare okutayaaya bantu mwe mutayaayire omu kika kihango ky'amaani ekyabazaire mwena imwe abari oku. Mbwenu Your Grace, Dayasiisi yaawe n'obu turikuba nihakuba nibatungisa obusaseredooti tekayerundaanira nk'oku twayerundaanira hati. Egi ni dayasiisi yoona, buri parish yoona eri represented aha. Ndikuhendera, omu AMDA waaba otakukora ebikorwa ebi, mazima omu AMDA nooba ori nk'akayaayo. Ekikorwa ky'okubanza n'ekikorwa kya karavani. Yowaana nooreeba ku turikutaho Your Grace, twataho ngu n'okuza omu caravan, nitushaba abantu ngu batuhe panado, turi abantu haihi omutwaro. Kwonka abaahaire omwaka guriya nibo baraahe ogu, nibo baraahe n'ogukwija. Abandi bari nkahi? So nituteekwa kwegyesa abantu baitu okukora ebikorwa by'embabazi, nk'okukora ebikorwa by'embabazi. Nambwenu Your Grace abantu itwe ku twaruga aha, itwe abahamurira twaheza kugyenda, Nitugyenda tushemereirwe ahabw'ekikorwa ki tukozire aha eky'embabazi eky'okujanjaba abantu ba Ruhanga n'okubahwera omu byegyeso ebi tukozire. Ekindi ekikorwa eki turikukora omu AMDA, ahabw'okuba itwe aba AMDA nyowe nkanye nkanga kuza omu Rotary because this is the Rotary we do, service above self. Nyowe tinkaza mu Rotary AMDA yaaba ekiriho. Ahabw'okuba ebikorwa ebikorwa omu Rotary nyowe nimbikorera omu AMDA. So AMDA nako ni ka Rotary kaitu. Ekikorwa eky'okuhererukayo eki turikukora aha ekirikutunywanisa na rukundo ya Ruhanga n'okuziika bagyenzi baitu ab'okufa. Hariho owaagiire kumbuuza eizooba kukora constitution bakugigarukamu, nkaba ndiyo oku bakanyeta. Noomanya concept concept y'okukora AMDA Bereavement Fund niinye naagikozire n'ekyo nakyo mukinteerera omu ngaro. Mbwenu ku baanyetsire kugaruka kubuuza, abantu bakaba nibagira ngu kashi nyowe naamara emyaka etaano ntafeereirwe, nyowe zangye naagoba ryari? Nkagira nti ori ofiire. Nti ahabw'okuba ku okushashurira oriya owaafa akushabira iwe ogumaho. So nabeshengyereza waaba otari omu bereavement fund, otari omu Amuda caravan, nakweshengyereza oyegyendesereze eiguru niribaasa kuba kukurema. Kandi okumanya ngu ari aho owa Nyamitanga, oine omwana waawe natuura omu byanga bya Buganda nangwa n'ebya Busoga, atari mu Amuda omu, ntakarugire aha ninga abo aboojo n'abatsigazi ab'okuzaarwa omu parish omu, mutuhe enamba zaabo tubatemu ahabw'okuba tihaine hati ahu turikubaasa Kwerundanira etari Nyamitanga. Kanyanzure komiti yangye, Chairperson, Madam Vice Chairperson, Omukyara Mpagi Goreti niwe ogwe mumureebe kandi niwe President w'abakazi ba Mucwa omu Diocese yoona. Ezo n'engaro z'abakazi imwe bantu mwe. Twineho n'abandi Treasurer waitu Omwami Nazarius Kamukama Nazario. Abandi kamutiimuka nkabareeba noshusha mwashutama ahandi. Egyo ni kanso yaitu, twineho na ba faaza baitu nabo ni ba ni ba council members but we are doing a great job at the at the archdiocese cent headquarters. Mwebare munonga, webare omuriisa. Omuriisa ogu niinyenda tumuteerere omu ngaro z'amaani ahabw'okuba noomanya ekintu ekintu kyaba kiri kisya. Kigumire eitunda. Tukaba turemirwe okutunda Amuda omu Archdiocese ya Mbarara, abamwe tibatwetegyereza gye. Na Yesu obundi bakaba batamwetegyereza omu byegyeso bye. Kwonka omuriisa akatuguma haihi, abantu batwetegyereza, abantu bamanya emikorere yaitu, abantu bamanya ebyetengo byaitu. Mumuteerere omu ngaro kandi na n'okutuyamba. Na n'okutuyamba itwe nk'aba parishi ya Nyamitanga tukaba tutiinire okushaba oruzinduko oru, omuriisa niwe yaarutairemu ka giya ka kataano kandi akagireeta aha kandi ekahaisa ekitiinisa ekereziya yoona. Mwebare munonga, Mukama abaheereze omugisha kandi aba AMUDA mugarukyeyo gye. Eki tubainiire eky'okubakomera entaana ni kyamushana nungi. Mwebaare! Mukama abaheereze omugisha. Omwami Emmanuel Mbarebaki mwongyere engaro omu iziina ry'abakristu ba Nyamitanga Parish. Turabire Kibona kandi Chairperson wa Parish Council wa Kibona Omukyara Sylvia Asiimwe ari aha naitwe kankushaba oyimuke abantu bakwakiire. Kandi abandi abagira kibona nabo nkahurira mukabatesa mwebare munonga. Cool sound. Kuri n'ensi yo twagihurira nitusiimira Ruhanga. Rugazi Nyaruguru, eya kashatu Ibanda, eya kana Kitabi na n'ezindi. Imwe aba Amuda mwazigiiremu zoona, shana omu muringo nk'ogu timukaizire Nyamutanga. Kwonka eky'okubura buzima biija biizire. Yes. Nahabwekyo oruramago, oruramago orwa mwenda ngira ngu takakize 20 na Nyamutanga neija kuba yagiiremu. Omukono gwa Ruhanga. Omukono gwa Ruhanga takufa Ruhanga. Mwebare Cool Sounds, Your Grace the Archbishop, aga nigo maguru. Kandi mazima tukakize karavani ya 20 egi n'eya 11, webare kutuhiga kandi ku yatwijukize ngu tugwejegyeire aba Nyamitanga, Coordinator wa Nyamitanga omuri AMUDA, Omwami Magara Steven, yahikirira Bwana Mukuru yagira ati tugwejegyeire reka tushabe karavani eize. So n'amazima ngu Nyamitanga ekapurayingira karavani kandi aga nigo maguru. Kanshabe Coordinator omushuganisa w'abakristo akuruga Nyamitanga abari omu AMUDA, Mwami Magara Steven, oije naiwe oramusyeho abantu. Then otwetere chairman wa AMDA. Mwebare munonga. Yeimwe abantu baranga mwena abakundwa, nimbatona Amda Caravan Rugogoma. Mwije mwena tweshange aha kashozi Nyamitanga. Tuzamu Amda Caravan Nyamitanga. Tuzamu Amda Caravan Nyamitanga. Amda Caravan Amda Caravan Ba committee members bangye mwirire omu maisho ku baraabe nibamara ekyeshongoro just extend in front. Your Grace, the clergy our invited guests, Chairman Amda, were empowered. Our people were given life skills which are going to help them in their life. Ahabw'okuba omu ruramago rwaitu noshusha haine ozaariiremu. So on behalf of Nyamitanga parishioners, to many parishes in the Archdiocese of Mbarara since 2013, and I pray that every parish is given an opportunity to experience this transformative event. The chairman, AMDA, and the executive, all constituent councils, especially Leisure and Events Council. Yes. Wiikendi egi aha Tayari West. Mbwenu Didas Muganzi n'oha? Naruga Ntungamo, ndi omunyarihama. Rihama shi owanyine ninkahi mushaho? Ninduga Kiyoora. So brother wangye ogu Theo, nkaba nyine ekiteekateeko ky'okwekozesa. Yaagira ati bishi egi mbunu ebasite. Kasasiro. Ka yaaba kasasiro. Ka eri kasasiro, noobaasa kukikora? Naruga aha naayebuuza ahari brother wangye. Oti kwonka? Ogwo ogwo owaawe abe nampeera. Nati kwonka niinyenda kuza omu kasasiro. Nobwo oriya wamboneire nkahi? Omu saako. Nti kasasiro noogireeba ota? Ati actually ati n'ekintu ekiri okay. Ogwo yampa tick. Hati abaabaire nibakimanya. Otyo. Noonda kuruga omu sente okaza omu kasasiro? Otafeerwa aha Tayari West. Omushaija akaza kushwera omukazi yaaba aine omwana we already, omwana akuzire. Omushaija tiyagambira ogwo mukazi. Before I got married to my beautiful lady, Nka nyine abaana aheeru. Kwonka nikyo naabandize kugamba, oyize onkoobe nookimanya ngu haine ou oraakore ki? Oraatahane nawe. Oraatahe nawe. Twakareeberera ab'aheeru, reero okansha ou baakugira ngu n'owa baro? Ahakuba nyakwangwa ayangwa n'ebye, nyakukundwa akundwa n'ebye. Hariho omushaija obu arikureeba character y'omukazi we, akagireeba, akamureeba, akamwiha aha mutwe akamuta aha bigyere, omu migambire, omu mikorere n'oku arikureeba. Hati naateekateeka aha mwana we, amureeba. Hati nk'ogwo omushaija you expect him kugira ngu areete omwana we? When it happens, you hear it first on 104.5. Banyachigezi A very good afternoon. You're tuned to 104.5 Banyakigezi FM. This is the news. I'm Flavia Nansubuga. First, the headlines. Uganda's ruling National Resistance Movement, NRM Party, had by last evening received at least 97 petitions challenging the outcome of its chaotic internal primaries held on the 17th of July for Member of Parliament flag bearers in the 2026 elections. President Yoweri Kaguta Museveni yesterday met and held discussions with the United Nations Director General of the Food and Agriculture Organization, FAO. He also commended FAO's ongoing support and expressed readiness to enhance collaboration with the agency to achieve Uganda's development. And that was the news on 104.5 Banyakigezi FM. I'm Flavia Nansubuga. Have a good afternoon. This is 104.5. Rukunde Gumeho. Otaferwa aha Tayari West. Man, valet took forever. There's no valet here. Who took my car? That could have been bad. Mountain Dew. Do the dew. Now that we are getting older, who is taking the house? And who is taking the car? I'll take the house. I would take the house too. But why? It's, it's still, still strong. strong. But do you know why? It was built with Hima cement. Hima Cement, your trusted cement brand of choice. Built to last, built for life. To make sure you're getting original Hima cement, always check that the bag is sealed and untampered with, a net weight of 50 kilograms, the UNBSQ mark and digital stamp, the QR code and batch number, and make sure the cement is smooth and free of lumps or foreign particles. Be original. Buy Hima Cement. Hima Cement, part of you from the start. Abambariraho Sacco abarikushangwa puroti namba 17 Garage Street. Abatwire nibatuhisyaho obuheereza bw'okubiika n'okwehura aha magoba makye batugabura omu bishogozo byabo by'okumara emyaka ikumi bakuheereza abanya-Uganda biija n'enkora nsya omu promotion y'okugarura ba customers baabo bakurabira omu kubaheereza ebiconco nyamwingi okuruga ebiro 20 by'Okwamushanju omwaka ogu mpaka Okwakashatu kw'enkumi ibiri makumi abiri na mukaaga bateraho drive ahabwa ba kasitoma baabo nabo kuganyurwamu ahi turahatungire ebiconco nyamwingi tukurabira omu kugura emigabo. Omuntu oraagure emigabo ya miriyoni ikumi n'okweyongyerayo. N'ow'okwehangurira omusyasya gwa piki eya digito ei otakwetenga n'amajuta kandi abaraagure emigabo okuruga aha miriyoni 9,900 okuhika aha miriyoni 6 ogwe naayehangurira ente bwoya, furesheni y'amate kandi abandi kuruga aha miriyoni 6 n'okushuuma ahansi. Hariho ebirabo nyamwingi nk'embuzi, emifarasi, za tiivi, tiishaati n'enkofiira za Hawkers Sacco hamwe n'ebindi bingi. Kandi na niiwe oraayetaba omu hururu egyo. okareeta bakasitoma kugura emigabo abari omuri 15 n'okweyongyerayo. Naiwe titwakutsiga nyima. Ebirabo byawe bikutegyereize. Kumanya ebirikukiraho, teera esimu ya 070 97 64 47. Nimwije tujaguze, tushemererwe, tugure emigabo kandi tukurakurane na Mbarara Hawkers Sacco. When it happens, you hear it first on 104.5. Obere DJ, Your Grace, honored members of parliament present, the head laity, abantu ba Mukama mwena, Mukama wetu Yesu natukunda. Mukama wetu Yesu nabakunda. Mwijura amani ga Mutima Orikwera. Mutere engaro za mutere Mukama engaro z'amaani. Your Grace, nyine amashemererwa mingi itwe nk'aba AMDA kureba ngu turi omu maisho gaawe nka chairman waabo ndiyo ninjugira aha kashozi ka Nyamutanga. Tubaire nitweshongora ebyeshongoro bingi tuza aha rushozi Nyamutanga mazima twizire kandi turi aha turi Nyamitanga nitusiimira Mukama n'engaro z'amaani. Your Grace, ogu n'omurundi gwa 11 tukukora caravans kwonka egi eri special in three ways. One, AMDA ekatandikira Nyamitanga nka MDDA so twija omuka kwonka abagitandikire bari aha omukyara Honore Winnie Byanyima omwami Gervase mwimuke please omwami Gervase Ndyanabo owaba na chairman wa AMDA omwami Aloysius Barugahare namureeba aha n'abandi abatandikire MDDA abakuba bari aha nimbashaba mwimuke babateere omu ngaro. Mwebare munonga. Naitwe AMDA ku nkureeba abu naagiire omu bigyere bari aha, manya nti weewaawo. Dokita Ampe n'omukyara, Omwami Chris Byaruhanga, Omwami Gervase Ndyanabo, bosi wangye, n'obukiiko obu mwaheerize nabwe, mwebare munonga. Your Grace, omu kwegyesa waagira ngu twize aha nsibuko y'ediini yaitu Omuryankore. But I want allow me add on that Nyamitanga is the umbilical cord of our Catholic faith omu Archdiocese yaitu egi. Dokita Gumosha we yanyegyesa omu Runyankore ngu umbilical cord nibarweta ki? Ah, timukundi norera wonderful. Mbwenu twija aha rurera rw'ediini yaitu omu Archdiocese. So it's something that is special to us. Owakugaitsire, owakubatiize, nangwa owakora okarambira aha rutaari aha. Those are all our members of AMDA. So it's, it's quite special for the second reason. The third reason, nituruga Kampala City, twija omu Mbarara City. Nimwehurira muta aho? So we are home. Your Grace, AMDA Caravan is an annual event ei turikugaruka ei turikuruga, ei turikuzaarwa kuha obuheereza. And our activities are anchored on the seven pillars. Our first pillar is unity, okwegaita hamwe, obumwe, ogwakabiri spiritual development, eby'omutima, eyakashatu leadership development, eby'obwebembezi, eyakana economic empowerment, eby'entunguuka na munonga erimu entaasya, eyakataano eyamukaaga Obwegyese, Health and Awareness and Environmental Sustainability, ezo nizo pillars mushanju ezi turikwemera nka AMDA and the caravan is delivered on in those seven pillars and I want to thank the leaders of these councils that have been mobilizing resources that have done all that they could to make sure this one has been success. Mbwenu speech yangye eri aha page mukaaga reka nze kusiima Your Grace Nyakusiima naguma asiimirwe, niinyenda kubanza kukusiima. Your Grace, Ishe-abariisa, Ishe-abepiskopi, niinyenda kukusiima. Mazima tukaba turi Ibanda, twakarabyamu katukwataho because we felt we had not reached home. Tukaza okwo twarambura, twatambura, twatutuka but we had not reached home and I can tell you on behalf of the members, this is a special feeling to be on this hill. Caravan is quite an expensive venture. Twakora budget, which was a joint budget between ourselves AMDA na host parish Kibona na Nyamitanga, it came almost 600 million. But I want to report to you, your grace, ngu esente n'ebikwato byona tubitungire. We got cash of 335 million omu economy egi. Haza nibagira ngu amunda n'abantu b'amaani, twine esente z'amaani, kwonka n'okwihayo. Allow me give you a few mathematics. Eky'okubanza, buri omwe wa memba wa para, wa memba wa AMDO orikwija omu baasi naashashura emitwaro 25. Ezo bazishashwire ab'okurya boona. Tukiruga aho, omu parish eyaakurugaho nimbacwera ekicwero naanye. Imwe aba abanyakishojo omu Kampala mutuhe miriyoni. Bagironda, nzigaitaho. Wa wa WhatsApp group niiwe ogira ki? Ozigaitaho. Then tuze omu bantu who believe in us of course who we are, our partners, the offices ezitukukoramu, banywani bitu, those who feel associated with what we do and through these means we are able to raise both cash and in kind and meet our budget 100%. I want to thank you. Nyenda kusiima Bwana mukuru waitu Father Ssebugwaho na tiimu yaawe abajanjire Father Bainomugisha na Father Muhwezi. Niinyenda kusiima Father Kihembo n'omuhwezi waawe Father Mbangira nanamureebire aha right? Yes, Father Mbangira na, na kanso za, zanyu. Aka ku twizire twikirizana ngu mbwenu orutaayaayo oru ka turukwatanise. Turonde tukore budget emwe, we fundraise and do all that we have been able to do and I want to thank you, you showed that, that spirit of unity and I want to sincerely thank you. Nyenda kusiima ab'amakuru, ab'eby'amakurire, the media, you have been amazing. You have been amazing. Ahabw'okuba ku twabakire somehow n'oku turi twine akakwate tukaza omu vision group erikukuribwa Mwami Gervase and they were able to give us that offer. I want to thank you. Twaza Tayari West TV eriku owned by our very own member Right Honorable Thomas Tayebwa and gave us free air. Time. Your Grace twija owaawe omu Radio Maria and you gave us that platform and Dinavince na team yaawe mwebare mwebare munonga. Uganda Catholic TV you have been with us you gave us also owned by Episcopal Conference we want to thank you and even now we are, we are still live. We want to thank you and thank you very much. Banywani bangye the tiktokers aba tiktoker, aba status putters na status viewers mwebare mwebare munonga because we are digital. and you have been able to spread the gospel. Your Grace, in summary, kangambe biki ebitukozire, Nyanzuro Exco and Ndgaaro Baga ahabw'okuba there is special feeling ori aha nimbaasa kugamba mpaka bwizire. Under Education Council, Your Grace, tuhaire scholarships ishatu, ey'okubanza egiire tugambiire abakibona kutuheereza omwegi omwe orikukora gye nza kumushomesa from senior one up to senior six omu mashomero gaitu aga Kampala. Your Grace, ku mbaire ndi hariya omu medical camp nabugana abasisita aba Poor Clares, they had one request of one of the needy students and we have agreed nza kumusponsoringa up to from senior one up to senior six owa Tiimitwire Tiimitwire Girls School. We also have another offer abanyamitanga muze kuronda omwana ou turaheere from senior one up to senior six owa omu Holy Cross Secondary School Jinja and the head teacher is here Father Prosper I want to thank you. Tureetsire ebitabo turi aba turayininga abashomesa kwonka baba bari omu course Kampala kwonka omu kwamwenda nza kuhotoka kutureyininga abashomesa omu curriculum egi ensya. Enyizire na ba lawyer ba lawyer abo bareebire abantu barikurenga igana baine emishango y'amaani kandi omuri egyo emwe ebaasire ku advisa aho omu campuses ezi kwonka 30 tugyohereize omu Uganda Law Society kugira ngu babaase kubahabura oku baraaze omu kooti na n'okureeba ngu baafuna justice. Mwebare ba lawyer, mwebare munonga. Abakyara bashomiise abakyara 140 omu kukora esabuuni, vaseline, amakara kandi nyine amatsiko ku baraabikore nibaza kukora akasente then akasente akasente ke ke k'emeeza kabaase kukyendeera. Kibona Parish tubahaire tanks ibiri z'amaizi tuzitaire aha Kibona Vocational, twabombekyera ebinaabiro aha ishomero aho, twarenovatinga na toilets and twabaheereza demonstration garden for coffee and house avocado. But, but also tushomiise abantu barikurenga 600 omu by'entaasya, omu by'obwegyese na na enkurakurana y'omuntu buriijo. Mbwenu ekya nyimwazyo kibe special because in every caravan the biggest gift is our medical camp. Tureebire abantu 5430. We were able to serve 5,430 patients. Ab'amaino tureebire abantu 359. Tureebire abantu 107 kandi ahari abo abantu 14 abu batakuhurira tubaheerize ebyoma ebirikubayamba kuhurira. That cost alone etwireho million 40 and as I talk now aba partner Hear Your Voice Uganda ekiriyo nemariira tiyakamazire omurimo ogwo so egyo enamba twakuha report ya Grace you will see some changes. Abaana tureebire abaana 286 abagiire omu lab tureebire abantu 631 psychiatry omunyankore niki abahediki ab'emitwe aba psychiatry ab'emitwe headache tureebire abantu 19 ab'amagufa tureebire abantu 110 physiotherapy ni massage shi neeha egi ahabw'okuba tikubungwa kwonka aba physiotherapy tureebire enshanju. Then ab'amaisho tureebire abantu rushanju 85 kandi ahari abo tukubaasise kushemeza abantu 40 abaine cataract akahwa aha maisho kandi egi cost etwireho miriyoni 20. Nitusiima our partners Ruharo Mission Hospital, Mbarara Regional Referral Hospital na Arunga Eye Clinic. Tuhaire abantu 413 ebirahuri. Ata. Niturunda n'eshagama working with our partners and we were able to collect 231 units of blood. Turundine n'eshagama eri omu bupapura 231. Kumbe ningamba na manager waabo yaagira ngu in a month they can't even raise these units. So mwebare mwebare munonga. Egi eshagama nikimanyisa those are lives saved. Enamba za cancer tibakazimperize kwonka we screened many patients and ab'omutima tukwataniise with Kisubi Hospital we are able to, to see 269 people yesterday and this is a new service ei tureetsire omu kampu egi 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 na, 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 na Divine Mercy the one we partnered with, we partnered with to bring smiles to over 40 children aba cleft lip abakuba baine eminwa etari erikuba baine emirimo eminwa eshatukire tubaasize kugiteera ebiraka kugigarukamu bakabonera kandi egyo offer so far we have we have the cost of repairing those 40 patients it is 100, 120 million konka director twine omwazyo yagira ngu is extending this same offer of working on all children, on all people that have that condition until the next caravan. So nintera omuranga waaba nomanya omuntu ogwe okwokwe aine ekizibu ekyo nyabura otukiirire omureete aha Divine Mercy Hospital and they will be served free of charge. I want to thank the directors and all the support for the support that they have given us. These are the two specialized services that we have, we have piloted. Aha. Your Grace, esente zinagamba cash 335 million. They, I want to recognize basically three categories. Abatwire sente kusingayo munonga was National Medical Stores that gave us 50 million. I don't know if JB is here and team. Aba NMS kino kiri aha? Maybe they went. Thank you. Thank you very much. The next, the St. Susanna community through Nyamitanga Parish. They gave us 30 million. Then aro parishes, parishes nkanzishura miliyoni emwe, miliyoni ibiri kurugirira amani gunkurira ngu mwine. Hati hariho parish etusapurayizingire amwe nibagira ngu shana tugiha a status level status ya parish tugikore bankaki Rushoka parish batuherize 10 million abarushoka tumwimuka Then and your team, thank you, thank you very much. Your Grace, nyenda nyanjure executive yangye kandi ou nayanjura ahika omu maisho. Ninza kubanza na vice omukyara Catherine Tumusiime Bayahangana naruga aha Rubindi Parish. Omwami Bayahangana ashutami hariya. Webare. Next, Secretary General, ogu ni nka Prime Minister, Mary Amumpire Mwesigwa naruga Kakoma Parish. Agatha Siima, ogu naruga Kitabi Parish, ogu ni Minister wa Communication and Information. Abe naheebwaho Deputy we Minister ogwo abaire ari aheeru enyanywemerese nyimwazyo but there is Sarah. Sarah biri omu maisho ari nka omunyeibanda. Sarah ori nkahi? Aha webare Sarah okozire omu murungi. Nyenda kwanjura Omwami Ryoka ogu niwe Minister w'eby'obuhangwa kandi naruga Nyamitanga Parish. Abazaire bari aha? Abazaire ba Ryoka mwimuke, mwimuke ihubare abantu mami nakureeba webare mwebare kutuzarira emanzi. Maurice Byakanira ogu niwe overall commander wa caravan Nagagwera niwe head wa Leisure and Business Council and your team mwebare mwebare munonga. Omushomesa Pius Butamanya Kateera ngoma witu Kateera ngoma witu naruga Kihani Obare Pius Derrick Ndeze Chrysostom ogu niwe omubiiki witu kwonka sente ziri omu banka naruga Bubangizi Parish thank you zigwireho hakiri haine akakiro Nyenda nyanjure Edbert Oyesiga Naruga Kasheguru Parish, ogu niwe okukurira All Parish Coordinators. Benedict Agaba, ogu naruga Kazo Parish. Mama ari aha? Mama ori nkahi? Oh, mami yes, yes. Webare, webare, mbahi, mbahi mukazi. Omukyara Caroline Kagwire niwe orikuhedinga Children Ministry hati yaagira ngu mwanjure omu bintu bibiri, okubanza nakaruga Kyoga so ngu n'owa Kyoga kandi yaasherurwa Rubindi mbwenu n'owa Rubindi Parish. Dokita Basiima Allen. Engaro za Dokita Basiima Allen Mukozi niwe komanda waitu wa Medical Camp naruga Kitabi Parish kwonka ashwerwa omu Tororo Archdiocese Sironko. Abazaire baawe Aloysius Barugari n'omukyara mwebare mwebare mwebare. Magara Steven Gavana Kunita wa Nyamitanga kandi niwe Gavana waitu wa Amuda Sacco. Abazaire Mami. Mami ari aha, abazaire ba Magara abagyenzire okay. Owen Mugume ogu niwe minisita wangye w'eby'obwegyese naruga Kyamuhunga parish. Benny Birusya naruga Kyoga no naruga Rushoka parish kandi niwe minisita wa economic empowerment okutubingamu obworo. Mister Onesimus Kansiime naruga Kashekuru Parish, ogu ni minisita wangye owa eminyeeto. Omukyara Maren Begumana naruga Nyabukye Parish, ogu ni minisita wangye ow'eby'abakyara. Yayemereire aha rubaju rwa Dokita Love. Dokita Love Hillary Bainomugisha Naruga Rubindi Parish n'okutwebembera nk'abashaija. N'omushaija omurungi. Mister Martin Byamukama naruga Nyakahimbiri Parish niwe Sports Minister. Mister Steven Kibuka naruga Buhungiro Parish kandi niwe Minister wa Security. Eh? Ah, ewe, nibanteeka omu basement. Ogwe n'omwami Fredrick Musimenta naruga Rushaje Parish niwe Minister w'obwebembezi. Engineer Dennis Masiko ogwo n'okuheadinga the Marrieds Ministry. Hati obwo orya ningira niruga Kakoma parish. Naruga Kakoma parish hamwe na Rushangi. Attorney General waitu omukyara Judith Karara naruga Nyamitanga n'okukurira ba lawyer boona abari omu AMDA obariremu na Deputy Chief Justice. Haine ou nasigayo? Na Rucuukye Anthony. Niwe head wa construction committee kandi abazaire bari aha Omwami Kiiza na namureebera aha. Omwami Kiiza webare ogwo akaba ari chairman waitu wa LC1 Makerere kandi akaba natwegyesa kuba aba movement. Rev. Father Darius Magunda ogwo niwe chaplain waitu ni nka bwana mukuru waitu. Nka twine parish webare Father. Naheerwaho Father Stephen Baryamujura naruga Buhungiro, Father Mugunda aruga Rugazi Parish. Nyowe ndi chairman, Chris Gumisiriza, ninzaarwa omu parish ya Nyakishojwa omu senta ya Kanganga niyo erikuheeruka omu archdiocese egi, tokuba nkaruga hare. Naimutsya abazaire baitu abari aha ahabw'okuba nimukimanya ngu ediini enkaturuka tukagyonka aha mabeere. Mbwenu abazaire abu naimutsya nitubasiima ahakuba mwajwekyera boona abatari aha. Aba Karara family, abazaire ba Judith bariho? Bari nkahi? Aha. Webare mami webare. Aba kwaya ari ekyeshongoro abazaire abu warabizemu kunteeka omu nsi. Nyine omutwe kwonka mbwenu ninkyeshongora I have headache. Give me that stanza then tuza ahamuheru. Abazaire baitu nk'abakutuzaara abari okwo abarikutureeba abarikutuhurira aha rediyo mwebare munonga. Aka nyowe ka nimukagambe nyowe nkazaarwa ahu naabagambira omurimo ogu abazaire bangye baabaire nibakora taata akaba naabiikira ekereziya aha hiika kandi ari purezidenti wa kuuriya ari omuntu w'amaani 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 w'amaani. So ba maama na ba taata mwebare munonga. Your Grace, twije n'ebirabo ebi ndikwenda ngu nkwanjurire ebi naanashomire kwonka hariho ebitakaizire nk'emiti rukumi turinzire enjura ku eraagwe nituza kukwatana naimwe kureba ngu twagiha NFA branch egi eya Mbarara twagibyara. Kandi season erikwija ei turaaze omu caravan erikwija nituza kubaheereza emiti omutwaro gumwe. Emibazi yoona etsigaireho nituza kugigabira health centres omu na munonga ku twiire kibona twabateera omuhimbo bahunduuza hall yaabo eri ahaifo ya parish nibenda kugikoramu health centre too and we are going to equip it with the medicines. Twine emifaraso 20 ey'abarwaire nayo nitwija nituza kugibagabira omu marwaro gaitu ag'omu. Tureetsire ebintu eby'omuka, ebijwaro eby'abaana, abakazi, abashaija, enkaito za bags n'ebindi birikuhitsya milioni 30. Abaakibona twabaheereza ebyabo kandi ebya Nyamitanga nituza kubiheereza parish priest after mass. Through spiritual council tureetsire esapuri 5,000 na na medals, emidaari, 2000. Maryhill High School mwebare kutesa, Headmistress webare, webare, webare. So kutwashutama nka executive bagira ngu ndagiire Treasury General account akarugire aha eya operations tukuteere miriyoni itano. Abaana baitu Your Grace abaana baitu Your Grace baine ekirabo kyabo eki barikwenda kuheereza nk'ekiijukizo ky'okwija aha Cathedral. Karo organize that. Your Grace, twareeta ente ibiri ezo nk'ebirabo, ente y'okubanza Kahuga ya Kasya, niinyija naakigamba gye ekyo, Kahuga ya Kasya, Kasya, Kasa, ni nk'ekyo, nza kugiheereza Bwana Mukuru na tiimu yaawe. Eri omu motoka aho, maybe after this nza kuhikayo ntubaheereze officially batakaziiha omu motoka. Then your grace, nitwakweta ekirabo egi. Caravan ezirakurateho your grace niza kuhindura omu nkora. Tubaire nituheereza ngu medical camp as our biggest gift but we have realized that over time nitwenda kuhindura aha nkora. Medical camp neeza kugumizamu but we shall specialize on just maximum of 3 services. Amaani tugateeke nka yesterday if it was like yesterday tugateeke nka aha miino na naki na cancer maybe na n'amaisho. Then amaani againgi tugateeke aha by'entaasa na n'obwegyese because Father Ssebugwawo na team yawe na Kishemba na team yawe you have been so good. We feel we should stay here kwonka we must go back kuza kupakasa. N'ebyo bingi mureke mpenderere aha and we hand over, we hand over the donations. I thank you. Aba n'abaana baitu abakureeteire ekirabo. Eky'omuhikiriire Agustino. Omutunganirizi wa Kidayosiisi. Esapuri, emidaari. Webare munonga chairman wa AMDA katumwongyere engaro na exco yeye kandi munyikirize nsigaze chairman wa AMDA aha abe nanganirira nitwija kubeeta kuteza ekishushani n'ishe-abariisa twaba nituhendera. Munyikirize nyakiire kandi nshabe chairman. wa Laity Council ya Mbarara Archdiocese kandi Chairman w'abakristo omu ihanga ryona Omwami Gervase Ndyanabo aije aturamutsye. Obumwe Omwami Gervase katumuhe engaro. Obumwe Omwami Gervase okugira ngu tumanyiriire kumureeba Kampala, obumwe ku akwija tumurabyamu amaisho, kwonka n'omushaho w'amaani munonga omu ihanga eri, we do not want to take your presence for granted. Mister Gervase Ndyanabo, webare kwikiriza kwija kuramutsya abakristu turikuhendera emigyenzo y'eri izooba. Webare munonga. Webare munonga Engineer Rucuukye. Yanshaba ngu ndamutsye abantu. Mwasiiba kurungi? Your Grace n'abantu ba Ruhanga mwena, endamutsyo niinyija kwongyeraho kakye naaza kumpaho edakiika emwe endiijo. Nyomwebaze ku tubire nitumariira medical camp, omu bi ngambire naayorekaho ahi Amuda yaatandikiire n'oku yaabaire eri nkye n'oku ekuzire. Mbaire ntakwenda kumanyisa ngu abaagitandikire they are more Amuda than others, mbaire niinyenda kuha abantu omuhimbo bamanye ngu akantu akaatandikire kari kakye kakakura kaahanguha kandi the star is still rising. Mbwenu mweteerere omu ngaro. Mwebare munonga, mwebare munonga. Mbaire ningyezaho kwijuka abantu babagambaho nk'oku twatandikire. Omwami Barugahare, Honarebo Winnie Byanyima, abo tukaba tubateeka aha bukiiko bakora ebintu bingi na n'abandi na n'abandi. Reero omwo nimwo harugire Amuda kukura ekakora ebintu birungi munonga nk'ebi ebi murikureeba. I have one message. Baakigambaho kwonka niinyenda kukyongyereraho. Buri kintu kihango ekirikuza kubaho, eky'entunguuka na n'ebindi byona, nikitandikana n'ekirooto na n'ekiteekateeko. Mbwenu omu bintu ebi byona ebikozirwe aha, ebimwe n'eby'ahonaaho nk'okuragurira abantu bakakira bakataaha, kwonka omu bigaaniiro byona ebibaireho, omu nyomyo zoona eza Amuda mushanju, zonshanju nk'oku babigaaniireho, Babaire nibabiba embibo omu bintu bingi. Ningira ngu itwe aba Archdiocese na naitwe aba AMDA twongyere kuteekaho enteekateeko enteekateeka ey'okureeba ngu the seeds that have been sown tureebe oku byakura bikakura Tukagaruka enyima tukakora, tukagyezaho kureeba ahi twarugire, tukagaaniira aha by'entunguuka omu by'entaasya, tubyongyereireho tuta to see how we get this to be a transformational visit. Ningira executive yaitu na n'eya Amuda tukwatanise tureebe how this visit becomes more than the event nk'oku baakigambaho. N'ahabw'ekyo ka nyanjureho kakye executive yaitu reero mpenderere aho. Vice Chairman waitu Dokita Silver Mugisha, Secretary General Omwami Emmanuel Mbarebaki, Treasurer Dokita Gilbert Gumoshabe, haine abandi abariho, Executive Secretary Omwami Nkabakyenga, kwonka na mwena nimukora emirimo mingi omu kuheereza abantu ba Mukama. N'ebyo bingi, Your Grace, nyowe naaba ndi okuramutsya abantu na n'omu iziina ry'abakristo b'omu Archdiocese yoona okwebaza abantu ba AMDA kandi na n'okusiima abantu boona okwakiira obuheereza obwe reero nkahendera ndikubatengyera omugisha Mukama abahe omugisha. Omwami Gervase Ndyanabo katumwongyere engaro. Chairman wa AMDA yantuma ngu mbashabe tusiime abantu babiri abu yayobwa. Ow'okubanza ni Father Gaston Muhwezi, turiyo nitumanyiira kumweta Father owa kompozingire the caravan songs in the last three caravans for free including eya Tuze Nyamitanga omu caravan Rwiguga. Owakabiri ou yantuma ngu nsiime ni Dokita Kaziire. Dokita Kaziire through his company bakatuheereza free airtime aha Radio West hamwe na n'endigito for over a month hamwe na audition van ei mubaire nimuhurira. Dokita Kaziire webare munonga. Speech y'aha muheru nitwija kushaba Bwana Mukuru wa Nyamitanga aize atuheereze okusiima okurahererukeyo. Then nyete chairman wa AMDA atwanjurire ahu turaaze omu caravan y'omwaka oguriije, tubaheereze orumuri rwa caravan then tuhendere emigyenzo y'eriizooba. Bwana Mukuru, ka nkushabe. Your Grace, protocol recognized. I'd like to give an announcement on behalf of the Daughters of Mary and Joseph Sisters. Ebiro bina nibabamanyisa ngu hariho omutaahi waabo oraabe nagarukamu ebiragaano ahabw'amagara ge goona omu Cathedral omu aha shaaha ina n'ekicweka ez'akasheeshe ebiro bina by'okwamwenda. Mbwenu nibabeeta kwija kuba naitwe omu misa egyo. Eky'okurya nibaza kukitugambira yaaba naitwe turaazeyo, kwonka nyowe naabeetera ekya misa nk'oku banshaba. Ninkunda kusiima abashomesa b'ekereziya. Mbwenu tikyakubasiga enyima. Abashomesa mubanze mwimuke mwena mwireho kakye omu maisho twababiika omu kaduukuru okwo babateere omu ngaro babasiime. Barimu aba Nyamitanga nibo baingi munonga na bakye ningira kuruga Kibona n'abashomesa baitu b'ekereziya ahabw'okuba tugizire ngu eriizooba ekereziya ez'enyima zoona tukinge twena twija aha. Mwebare abashomesa obutumwa obu murikukora omuri itwe, mwebare kutushomesa ediini kandi mukatwihamu abakristo barungi n'abasaserdoti na n'abasisita. Mubateerere omu ngaro bagaruke omu myanya yaabo bashutame. Omu kitabo eki naanye nyine ebi mpandiikiremu kwonka tibyo ndaagambe aha shaaha egi, kureka ebi ndaagambe aha shaaha egi ekikuru n'okusiima. Beitu omu bi mpandiikire niinyenda kwihamu akantu kamwe. Omuka kandi bakatugasira kihango. Niinyenda kwegamiza ebigambo byangye by'okusiima Evangiri nk'oku yahandiikirwe Luka omutwe gwa mukaaga omushoro gwa 36 kandi hamwe nana one statement erikuruga omu nyegyesa is merciful. Mube ab'embabazi nka Shoimwe ow'omu iguru oku ari ow'embabazi. And sharing is a good Christian virtue. Okubagana ebi twine na bataahi baitu n'omucwe murungi gw'Obukristo, Ekereziya nikwo erikutwegyesa. Mbwenu abaramagi b'amatsiko bataahi bangye na munonga aba AMDA hamwe na banywani baitu beene waitu kuruga Saint Suzaana, Naakunda kutandika n'ebigambo ebyo ahabw'okuba mubitaire omu nkora byaruga aha kuba ebigambo ebihandiikirwe aha rupapura byaza omu bikorwa by'okuhuumuriza abantu ba Mukama n'oku. For your generosity, kindness, selflessness, serving humanity above self. AMDA members, last evening, amidst growing excitement after a successful heavy day's work of medical camp I intimated to you saying that for most of you, God has smiled at you financially. And therefore, it's proper that you make others to smile. Abantu bitu banyamutanga yaragurwa barikutunga penetensiya. Itwe abanyamutanga abarikutuura kunuya ekyo reka tukiteerere omu ngaro tusiime bahara biitu aba na batabani biitu abarikutuura Kampala n'emyanya egyehinguririize. Mwebare abashaho ababaireho mukakora omurimo murungi, mwebare abasaserdoti, Amaani gaanyu, obwengye, n'obwire nimwiha aha bwa Ruhanga, okwija titwine bwire nk'abantu, n'obwa Ruhanga kureeba ngu caravan egi yaahendera kurungi. Special appreciation and tribute to FON. FON is an abbreviation for Friends of Nyamitanga and they are here with us present. Our sister parish in USA, Archdiocese of Cincinnati. Partnering with us, they contributed 30 million shillings to Amda Caravan.